Paj Huam tsis muaj me nyuam. Zaj ntawm no kuj yog thov tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Tiam sis mas lawv ob peb hnub no ces kuv tsis tshua zoo nyob li, mob mob kuv lub qa thiab me ntsis mob mob kuv taub hau thiab es kuv lam los hais xwb os. Yog hais tias kuv hais tau qhov twg nws tsis zoo thiab kuv lub suab tsis tshua zoo mloog no los nej txhob xav li cas, lam nrog kuv mloog thiab nawb. Ob hnub no kuv tsis tshua zoo nyob ces kuv los hais tsis laib Paj Huam rau nej mloog twb ncua tau ob peb hnub lawm. Thiab tsis tas li ntawd los cov nej muab tuaj ces ti nyav ntau dhau ces nws bị trôi tag lawm, kuv nrhiav tsis pom los nej txhob xav li cas rau kuv thiab os los. Es los peb mloog tus niam tsev tu siab ntawm no zaj Paj Huam hais tias tsis muaj me nyuam no seb yuav mus li cas os. Muab xav mas thiaj txaus tu siab, hnav daim tiab npog tau lub cev, los txoj kev twb tsis pom qhib, lam los pib yus lub me neej. Nyob tau tsheej xyoo tas li no, tab sis kho kho kuv siab tshaj. Nim los npaj yus lub me neej, tab sis yeej tsis nrog luag tej. Hmoob hauv zej hauv zos tau puag, ib tug nyuag me tub me nyuam, twb ruam ruam tsis txawj tsis ntse, los cas me plab thiab lub cev, nim yuav ev thiab xeeb tsis tau. Me nyuam rau hauv lub plab li, cas lub hli ib sij ib zaug, ci nra paug thoob lub ntiaj teb, ntsa mus dev los twb txawj nqig. Ho kuv tsis muaj me nyuam ces lub siab es chim chim puv npo, siab yuav to yuav tawg tsis nqig. Ua neej tsis xav mus khwv noj, yam tug choj ua tiav rau ntawd, los teb chaws twb tsis tuaj taug, ces yuav paug kab sab tuaj nrog. Muaj zoo noj thiab muaj zoo hnav, los muab xav ces tu lub siab. Lub xyoo tshiab tsis muaj me nyuam, los cuam tshuam sib txeeb tsoo hnav, khwv nqis hav nce toj txhua xyoo, ntshaw neej zoo thiab ntshaw me nyuam. Txawm yus ruam los tsuav tau noj, los lub zog cuag tsis muaj nqis. Yus nim ncig mus txog tej teb, txawm deb deb los yus nim cog. Tau tsheej tog teb nplej pob kws, los cas nws nim loj siav tag, tseg me nas me noog noj xwb. Es yus twb tsis muaj ib tug tias yus yug yog yus me nyuam, txawm yuav ruam thiab ntse los nws khiav tuj tw mus ua yus ntej, tau nqa dej rau yus tau haus. Ntshe kev laus kuv yuav tsis txhawj, ntuj yuav lawv cas kuv nim pom. Nyob rau tom qee lub me zos, los tias yog hauv tej movie, es nej nim yug tau coob coob. Qee tug Hmoob tseem muab kiag tug me nyuam yus yug mus pauv nyiaj, los yog tias hlub tug cais tug, siab kub lug kua muag poob poob. Xav tias Hmoob cas txoj hmoo no es nws ho tsis ncaj ncees li. Tug uas me niam tsev li kuv, es nim thuv txhua lub roob hav, tsob ntoo hlav yog thooj li tshuaj, nim mus luaj mus khawb los haus, los tsawg zaus nim tsis muaj hlo. Ho ib co dhuav dhuav me nyuam, nim cuag yuam ib sij ib tug, cuag kuv yug los rau tiam no, nim tsis nco nqa ntawv tub ki, es thiaj li tsis nrog luag muaj. Nim seev quaj rau txhua daim teb, los ntiaj teb tsis muaj twg hnov, tsis paub xyov yuav ua zaj twg, yam lub lwg nim teev tsis tau, ces ua rau tu tu kuv siab. Txog lub tsiab los tsis xav noj, muaj teb loj tsis xav mus khwv, nim kawg tswv yim tag li lawm. Cov txij nkawm uas muaj me nyuam, txawm yuav ruam thiab nws yuav ntse, los yog me nplooj siab ntawm yus, es hais lus los ua zoo hais, txhob hlub ntxhais tseg tub nawb mog, los tias yog hlub tub tseg ntxhais, yog muab hais ces tu tu siab. Pom tej tiab khaub ncaws me yaus uas luag khaum muag rau nram kiab, mas mob siab kua muag poob nthav. Yus nim xav mus yuav ib ce, tab sis ntshe tsis muaj twg hnav, ces muab xav ho muab tso cia. Yus nim ntsia luag tej txij nkawm, ib leeg khawm ib tug me nyuam, nim tshais ruam luag ntxhi ua ke. Tus loj me los nim luag ntxhi, kua muag si hais tsis tau tawm. Luag mus lawm dhau yus xub ntiag, nim tig kiag ntsia ntsia ploj ntais. Yog yuav hais ces hais tsis tag, nej thiaj nkag siab kuv os Hmoob. Kua muag poob tu tu siab li, cia muab khi xaus li no mog. Tam sim no koj yog ib tug niam tsev los yog ib tug ntxhais hluas nkauj, koj muaj muaj tawm plab, koj rog rog plab, ua rau koj lub plab nws zais zais, koj hnav tau ib ce zam los tsis pom khaj qhov twg tuaj kiag li. Los yog hais tias tam sim no koj yog ib tug niam tsev uas tab tom xeeb me nyuam nyob rau hauv plab, koj yuav los so, koj yuav los yug me nyuam, ces los nrog kuv siv daim ntaub zawm plab ntawm no. Daim ntaub zawm plab ntawm no nws yog ib daim uas siv tau zoo heev. Yog hais tias koj rog rog plab, koj lub plab muaj muaj pav ywj, plab zais zais los koj yeej meem los nrog kuv siv tau, vim hais tias daim ntaub zawm plab no nws ntev ntev, nws yog cov ntaub ywj ywj, nws kam ntev 4 mev diam. Tsis tas li ntawd los nws yog cov ntaub ywj ywj, kuj tsis yog cov ntaub txhav txhav yuav ua rau koj mob mob duav mob nraub qaum. Nws kuj tsis yog cov ntaub uas muag muag es koj zaum nws yuav caws, koj sawv nws mam nthuav ua rau pom pom koj thiaj tawm plab. Nws yog cov ntaub ywj ywj, koj tau yeej zaum tau puag nram koj lub plab mog mus rau puag pem koj hauv siab. Koj yog ib tug neeg rog rog plab muaj muaj pav ywj los koj yeej los siv tau. Ho yog hais tias koj yog ib tug niam tsev es koj yuav los so nyob nruab hlis ces haj yam tseem ceeb koj yuav los npaj daim ntaub zawm plab ntawm no. Npaj cia tseg thaum koj los nyob nruab hlis koj lub cev nws tseem tshiab tshiab, thaum ntawd koj zaum thiaj li nqa tau koj lub plab mog nws mus siab. Lwm hnub koj laus koj lub plab thiaj tsis poob qis qis, tsis tas ntawd los koj lub tsev tub thiaj tsis poob qis. Yog tias leej twg xav tau daim ntaub zawm plab ntawm no txhob ua siab deb sau ntawv tuaj rau kuv tus fev sau hais tias Zam Thim Zev los yog kuv tus xov tooj kuv tso ntawm no. Tam sim no koj cov plaub hau puas yog ib co plaub hau tawg tawg paj nram tw, koj cov plaub hau nws pheej dam dam thiab pheej ntshi ntshi rau ntawm cov tw ua rau koj cov plaub hau nws tsis zoo nkauj ntev tsis taus, thiab koj cov plaub hau yog tib co qhuav qhuav ua rau koj cov plaub hau ua loj vaub nws tsis zoo nkauj tsis npws li. Yog tias koj ntsib teeb meem li ntawd ces los nrog kuv siv taub tshuaj ua plaub hau ntawm no yuav pab kom koj cov plaub hau nws npws ci zoo nkauj. Cov tshuaj sab hauv ces nws yuav zoo li no, tus ntxhiab nws tsw tsw qab thiab ib taub li no nws loj loj koj siv tau ntev ntev kawg, tus nqis los nws kuj zoo zoo nkauj xwb. Taub tshuaj ntawm no yuav pab kom koj cov plaub hau nws npws ci zoo nkauj, txhob tawg tawg paj nram tw thiab txhob dam dam txhob ntshi ntshi. Yog tias koj cov plaub hau koj coj mus eb mus uav ntas li ua rau koj cov plaub hau nws tsis zoo nkauj tsis npws tsis ci ces los siv taub tshuaj ntawm no tau. Koj siv yooj yooj yim xwb, koj muab ua rau saum koj cov plaub hau, thaum koj zawv plaub hau tag tau khuam 15 feeb tej ntawd rov qab muab dej xam xwb. Yog tias koj ntsib teeb meem li ntawd xav tau taub tshuaj ntawm no txhob ua siab deb sau ntawv tuaj rau kuv tus fev sau hais tias Zam Thim Zev los yog tias hu rau kuv tus xov tooj kuv tso ntawm no.